Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino.
Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino.
Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Recuerda suscribirte al canal, darle like y compartir el video, además de dejar tu bello y hermoso comentario. Que tengas un feliz y bendecido día. Amor, luz y paz. Gracias.